ngasi poinong inipan batang kun nipan thatra ma thoi singani ga kun ga manga ing irai numit asigi oiba rasiful myam da paudam jari mes rasiful thaja da mafam dagi oijaba phangani lam chat pa kana gani anoba thorum pangba matang chagani napal lamadi charang narabadi tathi gani laisa pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei angoba seng bris rasiful sauna ba amade mungna ba legani anam tan ganu amade ingthau maram charabadi misang legani wakhal khantarabadi sauna mai pakani lan sangani leisa pakhang yoina laibak phagani thoni polam leisini angangba mithun rasiful hakchang khingani poram sindokpa hai ngangthokpada mina thagatpi amadi loksingna pambai oiduna su lan tan sinba ngamjagani leisa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei angoba karkara sigifal puning leitana amadi akhang ahegi pautak tadana thau pangloi daba numini miwa thajarba akhang ai sarba mangba hengani leisa pakhang yoina ningmana mo oigani thoni polam leina po kismis singara sigifal ningba khwaidagi hena thungani miyamga khusamnana pangbasing laina mai pakani anam tanbadi matang sade nolungna chalabadi phagani leisa pakhang yoina mai pakani thoni polam leisini angangba kanyara sigifal ningma mapa sargani anobu wakhalon puthoktuna thau pangbana hena sakhutkani haksang nungai be hengani ngang sakpa pakshagani leisa pakhang yoina ikai khumnabigani thoni polam lei angangba tulara sigifal yenabagi kana jagani maruma pang singdagi mating lobu yagani section gadabadi yengnabana thabak thoramda khut thingilakani khuselo leisa pakhang yoina miwa lobuna mangjagani thoni polam lei higo Brisik rasigifal lausingna nathak thongbabu laina khudum changani aran mana mangoy narabadi marup kaina gani arapada huran mana yengthigani pangthaganu leisa pakhang yoina sarang narabadi mayeng tagani thoni polam leihigo dhanu rasigifal ningjaba thungba wakhal thokpa amadi sendong yamna leibanu mini nolukna amadi yaka yengna chatrabadi kainaba mangjaba soidi leisa pakhang yoina mai pakani thoni polam leisini angangba makara sigifal maruma pang loina ba thabak khuding soidana mai pakani wanom thonom kana jagani tungi poram sindokpasu thoina haigani leisa pakhang yoina ikai khumnabigani thoni polam leihigo kumbara sigifal harauba ningba mapa saba yengnaba hantakhiba sendong chawgada banamini kielakpa singnabadi lei apha pungi thabak yauganu leisa pakhang yoina laibak phagani thoni polam leihigo aroi boina minra sigifal anam tanba madi miyambu pangtha thajaganu anuba thabak yeithokpa phagani hanadai panglakpa natraga maruka pangminnabadi kairoi leisa pakhang yoina waraunagani irang puganu thoni polam lei angoba sing thoni polam sing asi isana ningjaba laida katpiu soidana mahei phangjagani matang asida loijare mayamda pijaba ngasi yoiba rasifal pulong pu amuka hanna khurumjari